Hey guys, how are y'all doing today? I hope you're having a great time. So today we're going to be doing some Duolingo, and we'll be working on Goal. Let's start. Su portero es arrogante, por eso vamos a ganar. Okay. Portero. The goalie is arrogant. Por. Vamos. That is why we are going to win. Okay. Un buen jugador le pega la pelota para ganar. A good player hits the ball to win. El portero se pone nervioso cuando le lanzan. El portero se pone nervioso cuando la lanzan la pelota. Portero. The goalie gets nervous when they throw the ball to him. Escúchense durante el partido. Somos un equipo. Escúchense. Listen to each other during the game. We are a team. Cuando el entrenador grita, yo no lo escucho. Entrenador. Okay. Grita. When the coach is yelling, I don't listen. When the coach is yelling, I don't listen to him. Okay, I'll go with you to watch that baseball game. Está bien. Iré contigo. Ah. A ver. Ese juego de béisbol. Pásense la pelota entre ustedes y jugarán mejor. Pass the ball. Jugarán among yourselves and you'll play better.
Tírenme la pelota ya, el portero no me ha visto. Tírenme. Throw the ball already. The goalie. Visto. Hasn't seen me. Ya. Throw the ball now. The goalie hasn't seen me. Throw me the ball now. The goalie hasn't. Seen me. ¿Por qué no le pegaste a la pelota cuando te la pasé? All right. Pegaste. ¿Cuándo? Why didn't you hit the ball when I passed it to you? Tírales la pelota despacio porque son principiantes. Okay. Despacio. Throw the ball slowly because they are beginners. Wait, no. Throw them the ball slowly because they are beginners. Pásame la pelota ahora mismo. Pásame la pelota ahora mismo. Pass me the ball right now. Pásale la pelota a ella, porque yo no juego. Pásale la pelota a ella, porque yo no juego. No. Juego.
the ball to her because I'm not playing. Si Daniel está libre, tírale la pelota. Si Daniel está libre, tírale la pelota. Tírale la pelota. If Daniel is free, throw him the ball. Oh, hey, game. How are you doing? I hope you're having a great time. We're doing some Duolingo right now, and we're working on goal. Right. El entrenador sabe por qué elige a esos jugadores. The player knows why. Elige. Jugadores. Entrenador. Elige. Esos. The coach knows why. He chooses those players. The coach knows why he chooses those players. Because they're really good. ¿Quién es la nueva entrenadora del equipo de fútbol? ¿Quién es la nueva entrenadora del equipo de fútbol? Who is the new coach of the soccer team? ¿El portero solamente tiene que esperar la pelota? Okay. Solamente. Does the goalie only have to wait for the ball? Si tienen la pelota, pásenla rápido. Si tienen la pelota, pásenla rápido. If you have the ball, pass it quick. Ella necesita mejorar. Tírenle la pelota otra vez. Ella necesita mejorar. Tírenle la pelota otra vez. She needs to improve. Throw her the ball again. Le pego a la pelota como Messi, pero no funciona.
Le pego a la pelota como Messi, pero no funciona. I hit the ball like Messi, but it doesn't work. Oh. When the coach speaks, listen to her, please. Cuando la entrenadora habla. Cuando la entrenadora habla. Escúchenla. Por favor. Escúchenla. Por favor. Escúchenme. I could hit the ball from there. Yo. Podría pegarle la pelota desde ahí. La pelota desde ahí. Escúchenme, yo podría pegarle a la pelota desde aquí. A la pelota desde aquí. Escúchenme, yo podría pegarle a la pelota desde aquí. All right. No le lancen la pelota al otro equipo. No le lancen la pelota al otro equipo. What station is on Pretzelbox? You can turn the stop audio up a bit. Okay. One sec then. It is on Epic Station. This is on Epic Station, Gamer. Thank you.
Lancen. Don't throw the ball to the other team. Su equipo ganó porque marcaron 2 penales. Okay. Equipo ganó. His team won because they scored 2 penalties. Because they scored 2 penalties. No le lancen la pelota tan rápido. No le lancen la pelota tan rápido. Don't throw the ball to him so fast. You know, this is more about sports than goals. Then again, there are goals in sports. ¿Por qué siempre patea tan mal? Siempre. Why does he always kick bad? Mal. Kick so badly. No lances la pelota lejos o tú irás a conseguirla. Lances. Don't throw the ball far, irás. Or you will go conseguirla. Get it. Don't throw the ball. Pelota. Lejos. Far. Or you'll go get it. No lances la pelota con la mano. Esto es fútbol. No lances la pelota con la mano. Esto es fútbol. Lances. No. Lances. La. Pelota. Con. La. Mano. Esto. Es. Fútbol. La.
No lances la pelota con la mano. Esto es fútbol. Mano. Esto es fútbol. Está prohibido patear a los jugadores. Está prohibido. Kicking is not allowed. Jugadores. Prohibido. Kicking the players is not allowed. No les grites a tus amigos o no jugarás nunca más. No les grites a tus amigos o no jugarás nunca más. Grites. Don't yell at your friends. Nunca. Or don't play ever again. Don't yell at your friends or you won't play ever again. Si no perdimos por su culpa, no le grites a ella. Si no perdimos por su culpa, no le grites a ella. If we didn't lose because of her, don't yell at her. If we didn't lose because of her, don't yell at her. Me echaron, pero seguí jugando y no se dieron cuenta. Echaron. Let's see. Seguí jugando. No. Cuenta, dieron. Cuenta. They threw me out. But I continued to play, and they didn't notice. ¿Por qué pateaste el penal a las manos del portero? Okay. ¿Por qué pateaste el penal a las manos del portero? Pateaste. Why penal. Did you kick the penal? Manos. Oh. Portero. Pateaste. ¿Él? Penal. Ah.
Why did you kick the penalty into the goalie's hands? ¿Qué jugador del otro equipo va a patear el penal? ¿Qué jugador del otro equipo va a patear el penal? What player from the other team is going to kick the penalty? No lancen la pelota al centro todo el tiempo. Okay. Lancen. Don't throw the ball downtown todo all the time. Tiempo. Don't throw the ball to the center all the time. No le grites al árbitro porque te va a echar. No le grites al árbitro porque te va a echar. Don't yell at the referee because he's going to throw you out. Yo no hice nada malo. ¿Por qué me echan? Yo no hice nada malo porque me echan. Hice qué? I didn't do anything wrong. Why are they throwing me out? No me grites. No me importa ganar. No me grites, no me importa ganar. No me. Don't yell at me, winning doesn't matter to me. La echaron por un error del árbitro. La echaron por un error del árbitro. Árbitro. Un error del árbitro. They threw her out because of the referee's mistake. No nos grites tanto porque igual jugaremos mal. No nos grites tanto porque igual jugaremos mal. Don't yell at us so much because we'll still play badly. Pensé que era mejor patear el penal hacia la derecha. Pensé que era mejor patear el penal hacia la derecha. Though it was better to kick the penalty towards the right. El árbitro echó al portero del equipo colombiano. El árbitro echó al portero del equipo colombiano. The referee threw out the Colombian team's goal.
La echaron por un error del árbitro. La echaban por un error del árbitro. Árbitro. Un error. Un error. Error. La echaron por un error del árbitro. La echaron por un error del árbitro. Árbitro. Five flamethrowers. Nice. Aunque tienes razón, aunque no pelees con el árbitro. Pelees. Árbitro. Although they're right, don't fight the referee. Although you're right, don't fight with the referee. Ten cuidado, no le tires la pelota al portero ahora. Alright. Cuidado. Be careful. No, do not kick pelota, the ball portero. To the goalie ahora. Now. No le tires el penal a José si quieres marcar un gol. No le tires el penal a José si quieres marcar un gol. Entrenador, pateme la pelota a mí otra vez. Okay. Pateme. Pelota. Otra. Mí. Otra. Coach, kick the ball to me again. La próxima vez, no golpees al portero con la pelota. Ves. Próxima. Ves. Golpees. Portero.
Next time, don't hit the goalie with the ball. Me tiraron la pelota solo una vez en todo el partido. Me tiraron. Okay. They only una. They threw the ball una. Only once. Ves. En todo. In the whole game. Oh, they threw me the ball only once in the home game. Cuando pateas con fuerza, la pelota va muy lejos. ¿Cuándo? Okay. Pateas. Fuerza. Pelota va muy lejos. When you kick, hard, the ball goes very far. Pateó con fuerza y la pelota salió de la cancha. Pateó con fuerza y la pelota salió de la cancha. Cancha. No le tires la pelota al árbitro porque él no juega. Okay. No, no. Tires. Pelota. Árbitro. Do not kick the ball to the referee because juega. He is not playing. Don't kick the ball to the referee because he's not playing. Tienes que tirar la pelota al portero ahora. Tienes que tirar la pelota al portero ahora. En el partido de hoy, no pelees con el entrenador. Entrenador. In today's game, pelees. Don't fight with entrenador. The coach. In today's game, don't fight with the coach. No patees los penales si tienes miedo del portero.
No pateas los penales si tienes miedo del portero. Si no me dices antes, no me tires la pelota. Okay. Me. If dices, you don't tell me before, tires pelota. Do not kick the ball. If you don't tell me before, don't kick the ball. Oh. Don't kick me the ball. You don't tell me before, don't kick me the ball. No tengas miedo, patéala con fuerza. No tengas miedo, patéala con fuerza. Fuerza. Don't be scared, kick it hard. Perdimos porque él tiró la pelota fuera de la cancha. Perdimos porque él tiró la pelota afuera de la cancha. De la cancha. Patéenle la pelota a ese jugador que corre. Patéenle la pelota a ese jugador que corre rápido. Puedes tirarle la pelota si el árbitro no mira. Puedes tirarle la pelota si el árbitro no mira. Tirarle. You can throw her the ball if the referee isn't looking. No la patees a la izquierda del portero. No la patees a la izquierda del portero. Don't kick it to the left of the goalie. Siempre le tiraban la pelota a su propio portero. Siempre le tiraban la pelota a su propio portero. Oh, thank you so much for the bet. We really appreciate it, and we hope you're having a great time. So we are doing some Duolingo right now, and we're working on goal, part 3. I hope you enjoy the stream. Si te pasan la pelota, patea. Si te pasan la pelota, patéala con fuerza. Oh. If they pass you the ball, kick it hard. Me tiraron la pelota solo una vez en todo el partido. Tiraron. They threw the ball only once. They threw the ball to me only once in the whole game. Oh.
Si no me dices antes, no me tires la pelota. No. Okay. Dices antes. If you don't tell me before, don't kick me the ball. No tengas miedo, patéala con fuerza. No tengas miedo, patéala con fuerza. Perdimos porque él tiró la pelota fuera de la cancha. Perdimos porque él tiró la pelota afuera de la cancha. La cancha. Si te pasan la pelota, patéala con fuerza. Si te pasan la pelota, patéala con fuerza. Patéala con fuerza. If they pass you the ball, kick it hard. Alrighty. Now there's only two more to go. El entrenador no habla suavemente en el partido. Entrenador. Okay. The coach does not speak softly in the game. No hay nadie en el arco, patéala ahora. Okay. Nadie. There's arco. No one at the goal. Patea. Kick it now. El arco parece más grande cuando estás en la cancha. El arco parece más grande cuando estás en la cancha. Vamos, con un gol más ganan el campeonato. Okay. Con, vamos. Un gol. Más. Campeonato. Go, with one more goal, we'll win the championship.
With one more goal, they win the championship. El portero atrapa la pelota. Suavemente. Sí, pateas. If you... Suavemente. Pick softly. Atrapa, portero. If you kick softly, the goalie catches the ball. Vamos, vamos. Tenemos que ganar este partido. Vamos, vamos, tenemos que ganar este partido. Vamos. No era tan difícil atrapar esa pelota. No, tan. Atrapar. It was not difficult to catch that ball. Yo la lanzaré y ustedes atrápenla si pueden. Yo la lanzaré. Okay. I'll catch it if... Ustedes. Lanzaré. Ustedes. I'll throw and... Pueden. You'll catch it if you can. Patéala hacia la derecha y no podrá atrapar la pelota. Okay. Patéala hacia la derecha y no podrá Patéala hacia la derecha y no podrá atrapar la pelota. Atrapar la pelota. Ok. Vamos, vamos. Este equipo va a ganar el campeonato. Vamos, vamos, este equipo va a ganar el campeonato. Go, go, this team is going to win the championship. Tírale la pelota a nuestra portera suavemente. Thank you.
Okay. Throw the ball to our... Suavemente. Suavemente. Throw the ball to our goalie softly. Mira, voy a marcar un gol. Atrápame si puedes. Mira, voy a marcar un gol. Atrápame si puedes. Look, I'm going to score a goal. Catch me if you can. Vamos, hay que marcar y empatar el partido. Vamos. Hay. Go. Marcar. One must score empatar. And tie partido. The game. Go. One must score and tie the game. Vamos, chicos, ustedes pueden ganar todavía. Vamos, chicos, ustedes pueden ganar todavía. Patea hacia el arco cuando tienen oportunidad. Patela hacia. Kick the. Patela hacia. Kick it towards the goal when you have the opportunity. Patéala suavemente si estás cerca de nuestro arco. Patéala suavemente si estás cerca de nuestro arco. Kick it softly if you are near our goal. Qué pena, no vi cuando atrapaste esa pelota. Qué pena, no vi cuando atrapaste esa pelota. Atrápenla con los pies, no con las manos. Atrápenla con los pies, no con las manos. Catch it with your feet, not with your hands. Atrape con los pies. No, con las manos.
Ok. Para. Para atraparla. Atraparla. The goalie needs his gloves. To catch it, the goalie needs his gloves. Portero. Necesita. Sus. Guantes. To catch it, the goalie needs his gloves. And we're done. One more, and we are done with goal. And we can go to checkpoint 7. Si no puedes correr más con la pelota, pásamela. If you can't run more with the ball, pásamela. Pass it to me. Ese portero atajó dos penales en un partido. Penales. Portero. That goalie. Dos penales. That goalie stopped two penalties in a game. In one game. No eres el dueño de la pelota, pásamela a mí. No eres el dueño de la pelota, pásamela a mí. El árbitro está esperando la pelota. Tírasela. Árbitro. Okay. The referee is esperando. Waiting pelota. For the ball. Throw it to him. Todo el mundo está mirando este penal, atájaselo. Mundo. Mirando. Everyone is este. Watching penal. This penalty. Atájaselo. Stop it. Thank you.
Si Messi patea el penal, atájaselo, por favor. Si Messi patea el penal, atájaselo, por favor. Atájaselo, por favor. If Messi kicks the penalty, stop it, please. Está lloviendo tanto que apenas veo a los jugadores. It is raining so much that I can hardly see the players. ¿Viste al portero atajándoles todos los penales? Ok. ¿Viste, portero? Did you see the goalie stopping all the penalties? Los jugadores apenas se miran cuando se pasan la pelota. Yo estoy más cerca del arco, pásamela. Estoy más cerca del arco. Pásamela. I'm closer to the goal, pass it to me. Atajaste el penal en el último minuto. Atajaste el penal en el último minuto del partido. Partido. Me duele el pie y no puedo correr. Tírasela a Duo. Okay. Pie, pie. My foot hurts and I cannot run. Throw it to Duo. Si atajo un penal, seré el héroe del partido. Si atajo un penal, seré el héroe del partido. If I stop a penalty, I'll be the hero of the game. Él pateará el penal hacia la derecha. Atájaselo. Pateará.
pateará. He'll kick the penalty. Hacia derecha. Atájaselo. To the right, stop it. Apenas podía correr y no pudo marcar el gol. Apenas podía correr y no pudo marcar el gol. Tírasela ahora. El portero está mirando su celular. Tírasela ahora. El portero está mirando su celular. Él puede marcar un gol todavía. Tírasela. Él puede marcar un gol todavía. Tírasela. He can still score a goal. Kick it to him. Apenas he jugado fútbol, pero soy el mejor del equipo. Apenas he jugado fútbol, pero soy el mejor del equipo. I have hardly played soccer, but I am the best on the team. Él no sabe patear penales, así. Él no sabe patear penales, así que atájeselo. Te tiraron la pelota, pásamela ya. Te tiraron la pelota, pásamela ya. They kicked you the ball, pass it to me now. Él puede marcar un gol todavía, tírasela. Él puede marcar un gol todavía, tírasela. He can still score a goal. Kick it to him. It's my time to go home, but I want to say goodnight / afternoon. Oh, thank you, Bollygod. Well, I hope you have a great day. And thanks for dropping by to say hi. We are doing some Duolingo and we have just finished goal 5 with 70 XP. I hope you have a nice rest of the day. Okay, very good. Thank you. Now we are about to finish checkpoint 7 or open it up. Let's begin.
las próximas. Elecciones para presidente en Estados Unidos serán en noviembre del 2020. Abuelita, quiero que me... dejas un suéter rojo. Necesito unos zapatos que... combine con este vestido. Oh. Voy a estar contento cuando yo gane la lotería. El gobierno dice que hay menos going to go away. Mi novio y yo besamos mucho. Para el dolor de garganta tienes que tomar estas. Take one in the morning and another at night with a glass of water. Lo intentamos todo, pero fue... celoso. La compañía rechazó nuestro proyecto. En ese lugar... Se reciclando. Y Camila, si estás muy interesada, te aconsejo que...
hagas yoga. ¿Y ahora qué pasa, Julián? Me siento muy se pintaban. Hay alguien aquí que... hable español. Quiero que los niños sorprendan a papá con una fiesta. Quiero que los niños... sí... sorprendas. Juan y Jorge son mis sobrinos. Ellos son los hijos. Okay. Let's see now. ATXB. Nice. Loading two and hygiene. Let's begin.
Which one of these is the coat? El saco. El saco. Llevaba unos pantalones sueltos y una blusa blanca. Okay. I wore some pantalones sueltos. Loose pants and blusa. A white blouse. Ponte el saco porque hace mucho frío. Ponte el saco porque hace mucho frío. Frío. ¿Dónde venden esos sacos negros que son tan modernos? Venden. ¿Dónde venden? Where do they sell those negros, black coats that are modern? Where do they sell? Oh, wait. Yeah. Where do they sell those black coats? That so modern. Llevaba una camisa suelta y una falda larga. Okay. Llevaba una. I was wearing a loose shirt and a large skirt. I was wearing a loose shirt and a long skirt. Te has comprado una camiseta que es demasiado suelta. Te has comprado una camiseta que es demasiado suelta. Creo que esta sudadera me queda bien. I think that this sweatshirt fits me well. I think that this sweatshirt fits me well.
¿Qué chaleco va a comprar tu amiga? ¿Qué chaleco? Okay, what vest are you? What vest is your friend going to buy? Me queda bien este. Me queda bien este chaleco nuevo. Chaleco nuevo. Does this new vest fit me well? ¿Me quedan bien estas zapatillas? Quedan. Estas zapatillas. Do these shoes fit me very well? Do these tennis shoes fit me well? Do these tennis shoes fit me well? ¿Crees que este suéter es demasiado suelto para mí? ¿Crees que este suelto es demasiado suelto para mí? Tengo frío, ¿me prestas tu saco? Okay. Frío. I am cold. Could you lend me your coat? ¿Para qué deporte quieres esas zapatillas rojas? ¿Para qué deporte quieres esas zapatillas rojas? What sport do you want those red tennis shoes for? Ese pantalón azul no te queda muy bien. Ese pantalón. Those azul blue pants queda. Don't fit you very well. ¿Cuánto costaron esas zapatillas nuevas? ¿Cuánto costaron esas zapatillas nuevas? Disculpe, ¿cuánto cuesta ese chaleco azul? Disculpe, ¿cuánto cuesta ese chaleco azul? ¿Cómo le queda ese chaleco dorado? ¿Cómo
¿Cómo le cuida ese chaleco dorado? Chaleco dorado. How does that gold vest fit him? ¿A quién le vendió Antonio su chaleco? ¿A quién le vendió Antonio su chaleco? ¿Dónde compró tu hermano sus zapatillas? ¿Dónde compró tu hermano sus zapatillas? Where did your brother buy his tennis shoes? ¿Cuántos colores tienen tus zapatillas? ¿Cuántos colores tienen sus zapatillas? How many colors do your tennis shoes have? ¿Me queda bien este chaleco nuevo? ¿Me queda bien este chaleco nuevo? ¿Me quedan bien estas zapatillas? Quedan. Okay. Do these shoes fit me very well? Bien, quedan. Oh no. Okay. Do these tennis shoes fit me well? ¿Me quedan bien estas zapatillas? Do these tennis shoes fit me well? Part 2 of Blooding. Esa blusa es muy colorida, pero no me gusta. Okay. That blouse is very colorful, but I don't like it. That blouse is very colorful, but I don't like it. Esos son los aros que compró Amanda en la tienda. Esos son aros. Those are the earrings that Amanda bought at the store.
Those are the earrings that Amanda bought at the store. Estos son los aros que escogió mi esposo para mí. Estos son los aros que escogió mi esposo para mí. These are the earrings that my husband chose for me. No me gusta el vestido de lino que lleva Carla. No. Me. I don't vestido. Like the dress that... Lino. ¿Qué lleva? I don't like the linen dress that Carla was wearing. I don't like the linen dress that Carla's wearing. Tu falda no combina con tus sandalias. Falda. Your skirt doesn't match your sandals. Your skirt doesn't match your sandals. Your skirt doesn't go with your sandals. The not part of doesn't didn't get in. Okay. ¿Crees que esta cartera combina con mi vestido? ¿Crees que esta cartera combina con mi vestido? ¿Tiene bufandas coloridas o solo blancas y negras? Tiene bufandas coloridas. Do you have colorful scarves or only blancas. Black and white ones? Blancas. Ese vestido azul con rayas amarillas te queda mal vestido. That blue dress rayas. With yellow stripes queda. Fits bad. That blue dress with yellow stripes fits you badly. Okay. That blue dress with yellow stripes fits you badly. That's a shame.
Busco un traje negro con rayas azules. Busco un traje negro con rayas azules. I'm looking for a black suit with blue stripes. No entiendo por qué no te gusta la ropa colorida. Colorida. Entiendo. I don't understand why you don't like colorful clothes. Busco una camisa con rayas rojas y verdes. Busco una camisa con rayas rojas y verdes. I'm looking for a shirt with red and green stripes. Esa corbata combina con tus zapatos nuevos. Corbata. Combina. That tie matches zapatos. Your new shoes. ¿Por qué siempre lleva vestidos coloridos? ¿Por qué siempre lleva vestidos coloridos? Coloridos. ¿Te gustan los pantalones? ¿Te gustan los pantalones de lino que me prestó Ana? Compraré la camisa de lino que me recomendó Laura. Okay. Compraré. I'll buy the linen shirt that Laura recommended to me. I'll buy the linen shirt that Laura recommended to me. ¿Por qué escogiste ese suéter con rayas marrones? ¿Por qué escogiste ese suéter con rayas marrones? Llevo puestos los aros que me prestó una amiga. Puestos. I'm wearing earrings that my friend lent me. I'm wearing
Dear Evans. Aros. That a friend lent me. Me llevo la camisa de lino que me enseñó el vendedor. Me llevo la camisa de lino que me enseñó el vendedor. Me gustan los aros que te regaló Juan en la fiesta. Me gustan los aros que te regaló Juan en la fiesta. I like the earrings that Juan gave you at the party. Esa bufanda azul combina muy bien con tu sombrero. Esa bufanda azul combina muy bien con tu sombrero. That blue scarf goes very well with your hat. Tu falda no combina con tus sandalias. Falda. Your skirt doesn't match with your sandals. Si ese reloj cuesta $10, es una ganga. Sí, ese. If reloj that watch costs $10. Ganga. It's a deal. Anoche sucedió algo extraño en la joyería. Sucedió last night, algo something strange extraño. Happened. Llegaron muchos clientes a la joyería. Y
Llegaban muchos clientes a la joyería. A lot of customers arrived at the jewelry store. ¿Por qué solo buscas gangas cuando compras ropa? Solo buscas gangas. Ropa, compras. Why do you? Only look for deals when you gangas. Buy clothes. Anoche llegaron las nuevas sandalias a la zapatería. Anoche llegaron. Last night they arrived at the sandalias. Zapatería. New sandal. Last night the new sandals arrived at the store. Last night the new sandals arrived at the shoe store. Ayer fueron tus amigas a la zapatería. Ayer fueron tus amigas a la zapatería. Zapatería. Yesterday your friends went to the shoe store. Me ataré los cordones solo si me pides que lo haga. Ataré cordones. I'll tie the shoe and laces only if you haga. Ask me to do it. Okay. I will tie my shoelaces only if you ask me to do it. Mi hija puede atarse los cordones sola. Mi hija puede atarse. My daughter can tie her shoelaces by herself. ¿Me ayudas a atar los cordones? ¿Me ayudas a atar los cordones?
Esta chaqueta no me costó nada, fue una ganga. Esta. Okay. Chaqueta. This jacket does not cost me anything. Fue. It was. Ganga. Oh, a deal. This jacket didn't cost me anything. It was. A deal. Si no te atas los cordones, te caerás. Si no te atas los cordones, te caerás. Sí. Ayer fue a la joyería tu marido, ¿verdad? ¿Verdad? Marido. Let's see. Fue. Yesterday marido. At the jewelry. Marido. Joyería. Ah, la. Ayer fue. Oh, okay. Your husband went to the jewelry store yesterday, right? Vino el gerente de la zapatería y me habló. Vino el gerente de la zapatería y me habló. No han entrado muchos clientes a la zapatería hoy. No. Okay. Han entrado muchos clientes. Not all the customers have entered the shoe store today. No. Not many customers. Have entered the shoe store today. Hace unos días, entraron unos ladrones a la joyería. Hace unos días entraron unos ladrones a la joyería. Joyería. Al día siguiente, vino la policía a la joyería. Al día siguiente vino la policía a la joyería. He comprado cordones coloridos para mis zapatos. Thank you.
He comprado cordones coloridos para mis zapatos. Te está llamando un vendedor de la zapatería. Te está llamando un vendedor de la zapatería. En esa tienda de ropa encontrarás muchas gangas. En esa tienda de ropa encontrarás muchas gangas. Nunca me ato los cordones de la zapatilla. Nunca me ato los cordones de las zapatillas. Anoche llegaron las nuevas sandalias a la zapatería. Anoche. Last night they arrived. Zapatería. Last night the new sandals arrived at the shoe store. Anoche. Last night the new sandals arrived at the shoe store. Me ataré los cordones solo si me pides que lo haga. Cordones. I'll tie los. Will tie my shoelaces. Only if you ask me to do it. Only if you ask me to do it. I will tie my shoelaces only if you ask me to do it. Me ataré los cordones solo si me pides que lo haga. Okay. Ataré cordones. I will tie my shoelaces only if you ask me to do it.
pour out the fires. Me gustan las camisetas sin mangas. I like shirts without sleeves. Necesito una camisa de manga larga. Camisa. Manga. I need a shirt with large sleeves. Camisa. Me he comprado una camisa de manga larga. Me he comprado una camisa de manga larga. Me gusta ponerme las camisetas al revés. I like putting on t-shirts inside out. I like putting on t-shirts inside out. Ponerme. I like putting on my t-shirts inside out. ¿Qué etiqueta está buscando Alejandro? Okay. Etiqueta. What tag are you looking for, Alejandro? What tag is Alejandro looking for? Ayer fui al trabajo con la camisa al revés. ¿Dónde está la etiqueta de este pullover? Where's the sweater's tag? Ayer llegaron los pulóveres de lana. Yesterday, llegaron pulóveres. The lana. Wool sweaters arrived. Las mangas de mi pullover son demasiado largas.
Las mangas de mi pullover son demasiado largas. The sleeves of my sweater are too long. Esta es la blusa de seda que me pidió tu hermana. Esta es la blusa. This is the silk blouse that your sister asked for. The silk blouse that your sister asked for. Voy a comprarme dos pulóveres mañana. Voy a comprarme dos pulóveres mañana. I'm going to buy myself two sweaters tomorrow. No veo la etiqueta. ¿Cuánto costó la blusa? No veo etiqueta. I don't see the tag. ¿Cuánto costó blusa? How much does the blouse cost? I don't see the tag. How much did the blouse cost? ¿Por qué llevas puesto el pullover al revés? Esa es la corbata de seda que te regaló mi mamá. Corbata. That is seda. The tie. ¿Qué? Regaló. That's the tie that you gave my mom. That's the silk tie that my mom gave you. La novia se puso el vestido al revés. La novia se puso el vestido al revés. Ponte el vestido de seda que te hizo la señora Gómez. Ponte el vestido de seda que te hizo. Ponte el vestido de seda que te hizo la. Ponte el vestido de seda que te hizo la
Señora Gómez. Gómez. Hold on the silk dress that Mrs. Gomez made for you. ¿Qué dice la etiqueta del vestido? ¿Qué dice la etiqueta del vestido? El pijama de seda que te compró Luis te queda mal. El pijama de seda que te compró Luis te queda mal. No se dio cuenta y se puso el pantalón al revés. No se dio cuenta y se puso el pantalón al revés. He didn't realize and he put his pants on inside out. ¿Qué talla dice la etiqueta de la camisa? ¿Qué talla dice la etiqueta de la camisa? Esta es la blusa de seda que me pidió tu hermana. Esta. This is blusa. The silk blouse that... Silk blouse that your sister asked me for. This is a silk blouse that your sister asked me for. Esa es la corbata de seda que te regaló mi mamá. Esa. Corbata. That's the silk dye that my mom gave you. One more to go, and we're done with loading two.
¿Dónde puedo comprar un vestido de segunda mano? Comprar. Where can I buy a segunda mano? Where can I buy a second hand dress? Por fin llegaron los nuevos productos a la perfumería. Perfumería por los llegaron. Finally, nuevos perfumería. Finally, the new products arrived at the perfume shop. Disculpe, ¿venden camisas de segunda mano aquí? Disculpe, ¿venden camisas de segunda mano aquí? Aquí. Excuse me, do you sell second hand shops here? Pullover. The sweater that David knitted is very pretty. The sweater that David knitted is very pretty. Me ponen contenta las corbatas con lunares. Ponen contenta corbatas lunares. Ponen contenta corbatas lunares. Ties with spots make me happy. Nunca me gustó usar ropa de segunda mano. Nunca me gustó usar ropa de segunda mano. I never liked to wear second-hand clothes. Solo me pongo pantuflas cuando estoy sola en mi casa. Solo.
me pongo pantuflas. ¿Cuándo? I only put on slippers when I am in my house. I put on slippers only when I'm in my house. I only put slippers on when I'm alone in my house. I only put slippers on when I'm alone in my house. No encuentro mi pantufla derecha. Qué raro. No encuentro mi pantufla derecha. Qué raro. Casi toda mi ropa es de segunda mano. Almost all my clothes are second hand. Yo no sé tejer. Yo no sé tejer, pero quiero aprender. Tejer, pero quiero aprender. I don't know how to knit, but I want to learn. ¿Te gusta el pullover que tejió mi abuela? Gusta pullover. Do you like the sweater that my grandmother knitted for you? Ayer vinieron varios clientes al. Ayer vinieron varios clientes a la perfumería. Yesterday, several customers came to the perfume shop. La semana pasada entró un perro a la perfumería. Semana. Okay. Pasada. Last Entró. Week I entered. Last week a dog entered the perfume shop. Esas pantuflas combinan bien con. Esas pantuflas combinan bien con tu pijama. Te está llamando el dueño de la perfumería. Está. Dueño llamando. Dueño. I'm calling the owner of the perfume shop. Te. Está. Te. The owner.
The perfume shop owner is calling you. Me ponen muy nerviosa sus pantalones con lunares. Me ponen muy nervioso sus pantalones con lunares. Nerviosa. Llevo puesto el gorro que tejió tu hermano. Okay. Llevo puesto. I'm wearing gorro tejió. The hat that your brother knitted. I'm wearing the hat that your brother knitted. A Ana la ponen triste las camisas con lunares. A Ana ponen triste las camisas con lunares. ¿Te pone feliz llevar esa blusa con lunares? ¿Te pone feliz llevar esa blusa con lunares? Ya no uso esas pantuflas doradas que me regaló Ana. Ya no uso esas pantuflas doradas que me regaló Ana. I don't wear those gold slippers that Anna gave me anymore. Solo me pongo pantuflas cuando estoy sola en mi casa. Pantuflas, ¿cuándo? I only put on slippers. When I'm alone in my house. Nice. And clothing 2 is done. Okay, so we are going to end the stream here. I hope you all enjoyed, and we'll see you all next time. Bye!